Безумоўна, на падрыхтоўку гэтага мерапрыемства паўплывала як пандэмія, так і палітычная сітуацыя ў краіне. І так нават 2 тыдні таму мы яшчэ не былі ўпэўнены ў тым, што ўсё атрымаецца. Мы мелі каля 100 заявак і хацелі сабраць, ну, не менш за 60 чалавек. Это ў першую чаргу мы арыентаваліся на выпускнікоў праграмы продвижения, таму што это фініш трохгадовай праграмы, і хацелі, каб это была бы пляцоўка зноў жа для сустрэч, для абмеркавання таго, што ў людзей атрымалася, не атрымалася. Але мы хацелі, каб тут былі бы і іншыя людзі, якія не ўдзельнічалі ў праграме, каб пашыралася кола кантакту, пашыралася супольнасць, каб людзі маглі натхняцца прыкладамі адзін аднаго. І якраз атрымаўся такі вельмі добры мікс. Где-то две треці выпускнікоў праграмы, третья частка людзей, якія ўпершыню ўдзельнічалі ў нашых мерапрыемствах. Я участвую не первый раз в программе продвижения. Первый раз я участвовала в 2018 году, когда это еще проходило в Бресте, и была даже в команде соорганизаторов, скажем так, помогала как раз-таки с пиаром. В этом году мероприятие менее масштабное, менее массовое, видимо, из-за пандемии, наверное, этим больше всего и отличается. Но в целом всегда организация на высоте, качество выступающих спикеров тоже, поэтому, в принципе, я очень довольна тем, что смогла приехать сегодня. Мне запомнился очень спикер, спикерка вчерашняя, которая рассказывала как раз-таки про маркетинг. Это моя специфика работы, поэтому уеду с ее контактами, надеюсь на какое-то сотрудничество в дальнейшем. Мы адмыслова арыентаваліся на тое, што праекты павінны быць такімі міжрэгіянальнымі, так, і гэта была такая установка, што максимум 5 чалавек у групе і як мінімум два рэгіёны прадстаўленыя. І мы спецыяльна не рабілі заранём нейкага кірмаша ідэй, людзі, сабраўшы за сталамі, самі вырашалі, што яны будуць планаваць. І было цікава сапраўды паглядзець, з якімі ідэямі людзі працуюць. Аказалася, што ў некалькіх групах падобныя вельмі ідэі, напрыклад, звязаныя там з папулярызацыяй турызма, гісторыі мясцовай, там кухні мясцовай. Вось. Ну і, конечно, часу было не вельмі шмат, але з майго пункту гледжання канцэптуальна, ну, было зразумела сёння, што людзі распрацавалі ідэі, якія ім падабаюцца. І калі будзе жаданне, яны, конечно, іх давядуць да ладу якасных праектных заяв. Вчера был очень интересный опыт генерации идей. Мы впервые видели друг друга на этом форуме и думали, чем мы можем быть полезны обществу. Не только в ситуации с коронавирусом, но и вообще в целом с той ситуацией, которая складывается в экономике. Поэтому, наверное, минут 40-50 у нас была вот эта очень интересная цепочка различных идей, которые могут быть применены как внутри Беларуси, так и в других странах. И в конечном итоге мы поняли, что, наверное, важно подготовить людей быть мобильными. Поэтому был предложен проект, который назвали «Метаморфозы профессии». Его суть в том, что, опять-таки, это будет информационная площадка, это сначала сайт, может быть, чат-бот, дальше можно привинчивать какие-то другие программные продукты, где людям будут помогать найти себя в этом мире с точки зрения профессии. Мы зараз далей плануем правесці такую онлайн частку нашага форума. Гэта будзе такая месячная праграма, якая будзе складацца з пятнічных і суботніх майстар-класаў, прэзентацый, онлайн-экскурсій, біржы партнёрства, дзе мы будзем знаёміць нашых беларускіх удзельнікаў з нямецкімі экспертамі, добрымі беларускімі экспертамі. На самыя розныя тэмы будуць адбывацца майстар-класы і камунікацыя ў крызісных умовах, і арганізацыя онлайн-навучання, і як шукаць партнёраў вот зараз пад свае праекты і праграмы з улікам зноў жа беларускай сітуацыі. Таму я спадзяюся, это будзе такая, ну, прыгожая і лагічная кропка трохгадовай праграмы. Мне ничего вообще не ясно, что получит как бы больше всего навыков, пользы. Ну, гэта не цяжка, і некаторыя Название есть? То есть ряд вебинаров конкретно. Отличаемся от фикции. меня такой-то, чем мы можем друг другу помочь. Сейчас будет она.